Hello guys, welcome back to my Garo Joljol YouTube channel. Na·a gital mande ong·engchimode channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon sikdep donangbo, jedakode angni video gital update ka·tai gital notification-ko man·sona gita mo. Timing da·alni video-de ba topic-de anga na·simangna dake uiatenga, jemangan Swift code-ko ma·sijengachim, Swift code-ko baniko man·gen na·simang chanchiengen, ia Swift code-an maina gamchata na·simang chanchingnaba donga mo. Swift code-an da·o gita YouTuber-rangna aro Facebook da·o gita Facebook-rango tangka maibangna mo, bank-ona transfer ka·na Swift code-ko nanga, Swift code-rangko gapatna gita na·simang Swift code-ko mai dakgipa Swift code na darang mitamde ma·sikuja, mitamsa ma·sia mo, ma·sigijagiparangnasa anga ia video-ko tariatenga ne. Swift code-ko mai dake man·gen mo, da·o gita Swift code-kode da·o gita bank-ni manager-rangchi ba bank-ni accountant-rangchi re·ange mane bi·osa man·a. Indake mane bank-ni manager-rangchi ba accountant-rangchi re·ange bi·na nangjana gita na·a an·tangni phone-oni mane dake mane Swift code-ko gapatna gita man·gen. Da·o gita Williamnagarni, Turani, Shillongni aro Jowaini dingtang dingtang Swift code-rangko mo bikote mane na·simang gapatna gita man·aigen mo. Bank-chi mamung dake re·angna nangjawa aro sing·ena gita nangjawa. Na·a an·tangni phone-tangoni mane gapatna gita nanggen. Dakeming mai dake check ka·na nanga, mai dake nina nanga, na·simangna uiate on·anggen phone screen-o niangskana. Subscribe ko, bo Garo Joljol YouTube channel-ko. Namnigenchim ong·ode video-ko like, share ka·e, da·chakangkoba balingtenge donenbo, aro na·simangni support-koba chu·gimik pilko mo. Da·ode na·a nang·ni phone-o name dake nibo unode ma·sirikaigen, dake side-o anga na·simangna mesokatenga, na·simang name nibo unode ma·sina gita man·aigen, na·simangna chem chem skete on·anggen. Mai dake bikotna gita, mai dake dakna gita nanga mo, video-ko ta·rake maibatagen, sketaigen, na·simang video-ko name dake niaibo ne, skip ka·gija nibo unode ma·sina gita man·aigen mo. Mai dake bikotgen aro mai dake man·gen, na·simang video-ko bon·e nia ong·ode ma·sina gita man·aigen. Dake mane an·ching joljol nang·ni Google-chi napangbo ne, nang·ni Google-ko click ka·bo. Google-ko click ka·e ianon nang·ni search bar-on dake search ka·bo ne. SWIFT, Swift code mo, code FINDER mo. Swift code finder dake search ka·bo ne, dake Swift code finder dake search ka·bo. Dake search ka·ani ja·mande da·ode iano nikenga. Bank code inggipa donga mo, ia bank code inggipa. Ia bank code inggipakon iako click ka·bo ne. Iakon andake click ka·atbo. Click ka·ate mingna da·ode iano dingtang dingtang na·a dake niken. Ianoba dake gapateba mo iano nibo. Iakon dake select ka·bo nang·ni country-ko mo, country an·chingde India-de, India-ko select ka·bo ne. Bangladesh-ode Bangladesh, India ong·ode India mo. Da·o anga India-ko select ka·atna. India-ko dake select ka·bo. Dake select ka·e mingna da·ode iano select bank mo. Da·ode select bank-o iano State Bank of India gipinko sandibo ne, STATE, State Bank of India, State Bank of India mo ian. De State Bank of India dake search ka·eming da·ode select city ne. Ia city-ko na·a ino select ka·bo. Da·ode chanchipe Tura mo. TURA, Tura. Da·ode Turako gapajok. Da·ode Turako gapade automatic nang·na Swift code nakatpajok. Bano ne mo ia. Ia Swift code ne, Turani Swift code. Iara mo. Ia Turani Swift code-de ia. Iano dake search ka·na, search ka·e mingna ino nikna gita man·aigen mo. Swift code. Ia Swift code, iako na·a Swift code-ko iano gapate mingna SBININ BB 7 3 1. Ia Swift code mo. Ian Turani Swift code, dake Swift code-ko dake eme mingna. Da·ode Turani Swift code mo. Turani Swift code ong·jok ian. Ian dake, ianiko na·a Swift code-ko screenshot ka·e ba copy ka·e ra·bo ne. Copy ka·e ra·na gita man·gen. Ba screenshot ka·e gita ra·na gitaba man·gen mo. Ia Turani Swift code mo. Uko na·a dake sikdep ka·e mingna copy ka·ebo ne. Ian copy ong·aijok. De copy ong·jok. Da·ode iano nibo ia Turani Swift code. Ia Swift code-ko iano nikengaba mo. Ia Swift code, iara bank name, dem iara address, iara city, iara branch, iara post code, iara country, iara money transfer mo. Iako na·a indake nina gita man·aigenmo nang·ni swift code-ko. Ianoba dal·prete na·simangna seoe mesokenga ia swift code mo ia. Ian swift code ong·a ripengrang, na·simang swift code-ko maibaimina ra·aimingna, na·a swift code-ko ra·aimingna mai dakna nanga. Swift code-kode, swift code gamchata da·ode YouTuber-rangna aro Facebook Reels aro Facebook-rango na·simang maibaenggipa kamaienggiparangna mo. Demi iakoba sikti aro iako ge·sa na·simangna mesokatenga. Gimikni swift code-ko nina sikgenchimode iano sikdepbo ne. Bank.sbi inggipana click ka·bo swift code iano click ka·emna. Da·ode iano gimikni swift code-ko nikgenok ne iano. Iano nikgen, nibo. Iara ong·jok branch code, iara ong·jok branch name, iara ong·jok swift code. Ia swift code-rangko nibo. Da·o ia Agartalani, ia nibo ne. Ia Agartala, indake ia dingtang dingtang gipin a·songni maibarangba dongamo. Ianiko nina gita man·aigen. Demi ia Darjeeling gimikan donga, Darjeelingniba swift code-ko ino nikgen. Dake mina iachi, dake scroll out ka·atgode, ia Shillongni swift code-koba iano man·gen, ia Tura donga, ia Shillong dongamo. Iano swift code-kode iachi sale nibo. Ia Shillongni Turani swift code iano nikgen. Dake search ka·emina, na·simang nina gita man·gen mo. Iano dingtang dingtang ian swift code-rang donga. Na·a badianichi, badiani bank-niko swift code nange da·o gita mo Tura, Shillong, Jowai, ianiko dake sandimina. Ianiko na·a sandimina, ianiko sandiming select ka·emina, dake copy ka·e ra·na gita man·aigen ne. Tura ong·ode Tura, Shillong ong·ode Shillong, Jowai ong·ode Jowai, jeniba na·a swift code-ko inongko basemina copy ka·e ra·na gita man·gen, ba screenshot ka·e ra·na gita man·gen. Ukora, da·o gita bank-ni swift code-ko iano gapatna nanggiparangko na·a ia swift code-ko gapatemina, na·a da·o gita Facebook-rango kamaigenchim ong·ode, unon gapatemina kamaina gita man·gen. Aro YouTuber-rangnaba nanga swift code-ko, iako swift code-ko iniko jakkalna gita man·gen mo. Dake mina, da·alni video-de iasan ripengrang, na·simang nisoenggipa sakantikon mitelbea. Dake ming re·baenggipa video-ko niangskana, na·a video-ko namnikgenchim ong·ode like aro channel-ko subscribe ka·e donangna gita gualnabe mo. Dake mina sakantinan, bye bye.